Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo et je vais vous montrer les vidéos d'un jeu. C'est parti, c'est Sonic Boom. Abonnez-vous à ma chaîne. Et surtout, allez sur la chaîne de Gasp et cette vidéo. Et Fuse 3, c'est vraiment, voilà. Et Monsieur Follower. On va essayer d'aller le plus loin possible.